Rock, mi nombre es Andrea Hernández, soy competidora wellness. Estuvimos presentándonos en el pasado Mister México, principiantes a novatos. Mi categoría bikini wellness novata hasta 1.60 y obtuvimos el segundo lugar en mi categoría. Les mando un saludito. Quiero contarles un poquito de lo que fue mi preparación. La verdad es que fue algo súper disciplinado para mí. Nunca había sido una mujer disciplinada, entonces, híjole, pues fue como un reto, un sueño que yo tenía muy particular. La realidad es que tengo varios años entrenando, pero pues sin disciplina, sin dieta, como que muy superficial. Entonces, pues esto fue como que un cambiazazo, ¿no? Esto de la preparación. Tengo 2 meses y medio que me preparé para la competencia, entonces muy feliz por ver que en tan poquito tiempo obtener una transformación tan grande. La verdad es que fue una meta más realizada. Quiero agradecer particularmente pues a mi familia por soportarme, porque esto pues no es fácil, y sobre todo a mi coach preparador Eduardo Corona, que él es el encargado de que este sueño haya sido posible. Llevo aproximadamente, no sé, unos 10 años haciendo ejercicio. Sin embargo, nunca había tenido la posibilidad de llegar hasta esto, ¿no? Hasta lograrlo, hasta estar arriba de una tarima. La verdad, estoy muy contenta, estoy muy feliz. Y bueno, quiero invitarles a todos ustedes. ¿Para qué? Para que pues hagan ejercicio, porque mente sana, cuerpo sano. Soy coach ontológico, me dedico a dar sesiones de coaching. Apoyamos a toda esa gente para manejar sus emociones, para poder ir por un objetivo. Entonces, yo relaciono mucho esto del deporte físico con el entrenamiento emocional. ¿Por qué? Porque si estamos bien por dentro, nos vamos a ver bien por fuera, lo vamos a reflejar. Entonces, yo creo que va de la mano. A mí no me ha servido solamente el ejercicio pues para verme bien, sino para definitivamente sentirme. Es una congruencia para reflejar y transmitir eso que tú estás sintiendo. Bueno amigos, esto fue Fit Rock, nos vemos la próxima y les mando besitos.